Hola, bienvenidos al grupo de español. 5, 4, 3, 2, 1. Empezamos. La palabra del día es pájaros. Pájaros, birds. Porque son muchos, there are many. Solo uno, just one would be pájaro. No es. Pájaro. In the sentence we can read, los pájaros vuelan al sur en el invierno. Los pájaros vuelan al sur en el invierno. Los pájaros, birds, vuelan, they fly, al sur, to the south, en el invierno, in the winter. Los pájaros vuelan al sur en el invierno. Your turn. Muy bien. Eso es. Good job. Pero, ¿qué fecha es hoy? What day is it today? ¿Qué fecha es hoy? Hoy es, today is. Hoy es 20 de septiembre del año 2022. Hoy es 20 de septiembre del año 2022. ¿Y qué día es hoy? What day is it today? Hoy es martes. Today is Tuesday. Hoy es martes. Me gustan los martes. I like Tuesday. Me gustan los martes. Pero Susie, ¿qué hora es? What time is it? ¿Qué hora es? Son las 2:45 de la tarde. It's 2:45 in the afternoon. Son las 2:45 de la tarde. In Spain, it's lunchtime. La hora de la comida. Today we have un juego de palabras. The pun of the day. El plátano says, hola milk. Y la leche, the milk, says, hola, soy milk. It's funny because in Spanish, soy means I am. So, la leche, the milk, it's saying, I am milk. Soy milk. But it also means leche de soja. Soy milk. It's funny. Y ahora es tu turno, your turn. Adiós.